Үлзы утас. Соёл уралиг. Үдэрэй халуун амар мэндэ, эрхим хүндэтэ манай радио шагнагшад. «Үлзы утаһан» мүнөөдэр манай дамжуулга эхилбэ. Агаарай долгиндо зүрхэндэ, сэдьхэлдэтнай дүтэ болоһон гэжэ найдаһан би, Зоригто Тогочиев. Мүнөөдэр хадаа Ивалгын аймагайнгаа арад түмэн зоной бүхы түлөөлэгшэдынгөө, бүхы республикын арад түмэн зоноо майн 1-эй һайн үдэрөөр амаршалжа, урин һайхан хабарайнгаа эгээл һайхан сэбэр үдэрнүүдэй эхилһэндэнь, майн 1-эндэ булдаараа гэртээ сугларжа, найрлажа байһан байхат. Тиимэһээ арад түмэн зомнай, буряад арад зомнай, илангаяа энэ наһан соогоо бурхантай, буянтай, арад түмэн зомнай хододоол жаргалтай ябахань болтогой гэжэ үреэгөөд, Ивалгын аймагай түлөөлэгшэдтэ энэ манай Буряад ФМ радиостанцида «Сагнай нэмэгдээ» гэжэ баярлуулха байнаб. Энэ һайхан найр нааданда майн 1-эндэ 2020 оной эгээл эхиндэ Ивалга нютагайнгаа арад түмэн зондоо манай Буряад ФМ-дэмнай саг нэмэгдээ, 1 часһаа мүнөө 7 час соо Ивалга нютагтаа хандаха аргатай болобобди. Тиимэһээ Ивалга һайхан нютагайнгаа арад түмэн зондоо Алексей Данилович Бадаевай бэшэгдэһэн шүлэг, Анатолий Андреевич Андреевэй бэшэгдэһэн хүгжэм «Ивалгамни» гэжэ дуугаа тандаа зорюулнабди. Түрэл нютаг Ивалгамни, уужам Сэлэнгын хамар дабаамни, энхэ жаргалай эхин боломто, эхэ эсэгын үлгы нютаг Ивалгамни. Сэдьхэл зүрхыем дуудан һэргээдэг, баян тугадни сэнхир халюута, һайхан басагад, баатар хүбүүдэй найдан хүндэлдэг үлзы нютаг Ивалгамни. Тушаалжа мэргэн солоороо дулим Буряадта суута гаранхай, түмэн жэлнүүдтэ угы шамгалан, түрэл нютагни, минии нютаг. Дамжуулгамнай саашаа үргэлжэлһөөр. Мүнөөдэр хадаа энэ манай сэхэ дамжуулгада эгээ түрүүшынхиеэ, анха түрүүшынхиеэ энэ манай Буряад ФМ радиостанцида дуу һайхан бэлэгээ арад зондоо бэлэглэжэ байһан буряад эстрадын одод мүшэдын эжы абанартай хөөрэлдөөн, ярилдаан болохоо байна. Юундэб гэхэдэ, буряад эстрадын дуушад гэхэдэ, энэ сагта нээрээшье үлүү ехээр магтуулха, үлүү ехээр дамжуулха, ехэ һайнаар үгэнүүдээр хэлэгдүүлхэ хүбүүд басагадууд гээшэ. Юундэб гэхэдэ, энэ наһан соогоо буряад арадайнгаа соёл гэгээрэлые үргэлжэлүүлхэ аргатай, энэ һайхан уялгаяа наһан соогоо нангинаар сахижа ябаһан хүбүүд басагаднай олонхон байна. Тэдэнэрэй дунда манай буряад арадай дууе илангаяа альган дээрээ үргэжэ ябаһан, алтан хоолойгоороо арад зондоо бэлэглэжэ ябаһан Цыден-Ешэ Бимбаев болоно гээшэ. Цыден-Ешэмнай хадаа Ивалгын манай аймагай Оронго һайхан нютаг тоонтотой. Мүнөөдэр манай Цыден-Ешын алтан һайхан эгээл дуратай эжы Жаргалма Цыденовнатаяа хөөрэлдэе. Жаргалма Цыденовна, сайн байна! Сайн байна, сайн байна, дүү хүбүүн. Жаргалма Цыденовна, энэ арад түмэн зондомнай, буряад арад түмэн зондомнай алтанхан шара манай Цыден-Ешэ хүбүүе түрэжэ бэлэглэһэндэтнай танда баярые хүргөөд, Жаргалма абгайхамнай, мүнөөдэр энэ манай дамжуулгада буряад одод тухай бага балшар наһанһаа ямарханууд байһан бэ гэжэ нэгэл асуудал асуухаб. Тиимэһээ, Жаргалма абгай, түрэһэн тухай, манай Цыден-Ешын үндыһэн, хүмүүжүүлэгдэһэн тухай нэгэ жаахан тобшохоноор хөөрэжэ үгыт. Зэ, һайн даа, баярлаа. Цыден-Ешэ гээшэ 11 хүбүүдэймни эгээ ууган хүбүүн гээшэб даа. Тиигээд Зүүн Оронго нютагта үндыжэ хүн болоһон, абань альган дээрээ тэбэрижэ, гарынь ганзагада, хүлынь дүрөөдэ хүргөөһэн юм даа, хөөрхэй. Абань гэжэ Бимбаев Базаржаб Шернинович гээшэ байһан юм даа, хөөрхэй. Тиигээд мүнөө бурхандаа сагһаа ябашанхай. Тиигээд зааболшор наһанһаа хүбүүмни, хөөрхэй, малда ехэл дуратай юм һэн даа, малай дунда аймархан мал гээд лэ. Боро нагаса баабай, нагаса эжыгээ һанаабал гээд лэ хэлэхэ даа, хөөрхэй. Нагаса эжы гээшэ, нагаса баабай гээшэ Халзанов Цыден-Ешэ Дашинимаевич, нагаса эжынь гэжэ Дарья Зандраевна Оронго нютагта, а бидэшни өөһэдөө үбгэн баабай Шернин Бимбаевич, юу, Шернин Цыреновичэй бууса гэжэ Зүүн Оронгодо юм. Тэндээ байдаг байгаабди. Тиигээд лэ боро гүүн морёо хүлөөд лэ, нагаса эжы, нагаса баабайгаа һанааб гээд лэ морёороо гүйлгөөд ошохо. Тиигэжэ ородо одоол малда дуратай. Нүгөө зээрдэ гүүмнай унагалаад лэ, тэрэ унагантайнь хүн болоһон. Тиимэ нэгэ малда ехэ дуратай. Тии, абань ехэ тракторист хүн байһан, механизатор, тракторта һургаһан. Зааболшор наһанһаа хойшо трактораар ябаһан даа. Машина ябаһан лэ. Тиигэжэ һургаһан хүбүүн гээшэл даа. Тиигээд 99 ондо юундэ, Алтан наранай туяа гэжэ. Алтан гургалдай. Ой, Алтан гургалдай юм даа, Алтан гургалдай дотор нэгэдэхи һуури абажа, шүүжэ ерэхэдээ, ехэ бүлэгтэй, сэлэгтэй. Тиихэдэнь аба үбшэрэн: «Ши юу хэхэ хадашни, энэ иимэ ехэ юм шамда үгэхэ, үгэжэ», — гэжэ. Тиихэдэнь: «Үгы, би танда кассета соржо харуулхаб даа», — гээд, манарта кассета, вообще иимэ мандагар ехэ кассета байдаг байгаа. Видеокассета. Видеокассета. Оо, бурхан, энэ хүбүүмнай дуу дуулдаг юм ха юм гэжэ аба үбшэрэн ехэ гайхалтай бэлэй. Тиигэжэл, тиигээд лэ интернат номер 1-дэ, үндэһэн буряад хэлэнэй интернат номер 1-дэ Доржо Батуевич тэндэ ошожо һураһан даа. Тиигээд тэрэнэй хойто музыкальный училище, Чайковский нэрэмжэтэ музыкальный училище дүүргээд, тиигээд тэрэнэйнгээ хойто Академия культуры и искусств дүүргэһэн даа. Тиигээд лэ тэрэнэйнгээ хойто юундэ хүдэлөө даа, Буряад драмтеатрта хүдэлөө даа, Хоца Намсараевнай. Тэрэнэй хойто лэ би одоо ехэл омогорхожо байдаг бэ. Танда театр имени Зоригто Инноновна Тогочиева гэжэ тэндэ ошожо, мүнөө болотор таанартаяа хамта гээл ябажа, ямар ехэ юумэндэ һургажа үгэһэн гээшэбта, ямар ехэ сагаан дардам харгыда. Би тэрээндэ ехэ омогорхожо, би ходол зальбаржа байхада, болоо даа, һайн даа, һайн зонтой гээд, хүбүүмни дайралдажа, тиигээд лэ сагаан харгытай саашадаа ябаг лэ даа гэжэ. Мүнөөдэр хадаа студи, школа-студи нээгээд, ехэ хүбүүдтэ дуу заажа, дуу хайшан гээд дууладаг яадаг заажа үгэжэ ябана. Тиигээд би өөрөө хадаа энэ Янгаажан дасан дээрээ ажалланаб, үдэр бүри ябаад лэ, энэ Очир доро бурхан багшын ордон гэжэ бии боложо байна ха юм даа. Тахяа жэлэй 6 һарын 22-то эхилээ юм. Тиигээд лэ тэрэ үдэрһөө хойшо гээд үдэр бүри эндээ. Тиигээд энэмнай бодожол байна гээшэ, үндыжэл байна. Тахяа жэл гэхэдэ хэдэн он болоноб? 17 ондо. 6 һарын 22-то. 22 июня. Тии, энэ үдэртэ манай Сэрэнэшэмнай түрэһэн бэшэ гү? Түрэһэн үдэрынь даа, түрэһэн үдэрынь. Энэ үдэртэ лэ, тиигээд энэ Янгаажан дасан дээрээ лэ ажаллаад лэ. Хамаг арад зоной хүшэн, хамаг арад зоной хүшэн гээшэб даа, эндэшни оронгой нютаг гээшэш даа, хүл дээрэ хоёр юм ааб даа, тиихэдэшни даа Хурамшада, Дээдэ Ивалга, Доодо Ивалга, Ивалга, юун, Сотникова, Гурульба гэхэ юм гү. Тэрэ энэ, тэдэ гол голоороо илгаржа яахамнай даа, бидэшни буряад зон хадаа лэ, буряадууд лэ хадаа энэ ехэ юумые гээд лэ альган дээрэ үргэжэ, дээшэнь бодхоожо байна гээшэ даа. Будда багшынгаа хүсөөр лэ энэ манай Янгаажан һайхан орондомнай иимэ үргэн һайхан дасан бурханай орон бии боложо байна ха юм даа, сэхынь хэлэхэ. Дасан баригдажа байха даа. Тиимэ даа. Оронгой нютагта яажа иимэ урдаа хараха хүбүүтэй гээшэбибди, Будда ламхай гэжэ. Бидэшни хадаа ехэл омогорхожо ябадагбди даа. Тиигээд аргагүй энэ ехэ гоё ордон бии боложо байгаа хадань, Этигэлэй хамба гээшэмнай оронгой нютагта хүйһөө хадагалһан хүн ха юм даа. Тиигээд лэ энэ иимэшүү оронгой нютаг дээрэмнай иимэ ордон бии боложо байхадань сэдьхэл арюун лэ, сэдьхэл үндэр байна лэ даа манай. Жаргалма Цыденовна, Янгаажанай дасамнай гээд лэ саашаа баригдажа, нэгэ хоёр жэлэй дараа юм гү, ехэл гоё һайхан, амаргүй ехэ комплекс бии болохо гэжэ би найданаб. Тиимэ, Жаргалма Цыденовна, энэ дамжуулгадаа бусагдажа, манай Сэрэнэшэмнай, алтан шара хүбүүмнай бага балшар наһанһаа ямархан хүбүүн хэн байһан юм бэ, энээн тухай нэгэ жаа тобшохоноор хөөрэжэ үгыт. Оо, энэ хүн баабайдаа эрхэлжэ, эжы баабайдаа, нагаса эжы, нагаса баабайдаа эрхэлжэ, абань ямар эрхэлүүлжэ альган дээрээ. Тэдэ эрхын зэрхээн бэрхэ гэжэ би. Тэдэ эжы хүн хадаа дэмби үлүү эрхэлүүлжэ байгаа үгы. Аха. Нэгэ жаахан шангахан байха надо. Аха. Тиигээд лэ үндыжэ хүн болоод лэ энэ мүнөө ябажа байна лэ даа. Жаргалма Цыденовна, Сэрэнэшэмнай олон һайхан дуунуушые дууладаг ха юм даа. Тиигээд мүнөөдэр һайхан дамжуулгадаа Сэрэнэшын дуулаһан ямар дуу шагнахаа һананабта? Арад зоноо майн 1-ээр амаршалаад гээд, Сэрэнэшынгээ дуу амиды эгээ түрүүшынхиеэ, анха түрүүшынхиеэ Буряад ФМ радиостанциин бүхы шагнагшадта буряад ододой эжы абанар мүнөөдэр бэлэгээ барихань. Та ямар бэлэг бариха гээшэтнайб арад зондоо? Зэ, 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 би буряад арад зондоо буряад хэлэеэ мартангүй лэ, буряад хэлэеэ дээшэнь үргөөд лэ, «Би буряад» гэжэ дуу. Тэрэ сэдьхэлдэ аргагүй дүтэл даа, «Би буряад, би буряад» гэжэ дууень арад зондоо бэлэг болгон барит даа. Зэ, һайн даа, Жаргалма Цыденовна. Хоёр жэлэй урда тээ, жэлэй урда тээ би хадаа Дулма Сунрапова гэжэ залуу һайхан, сэбэрхэн, эгээл бэрхэхэн басагадай нэгэн хүгжэм бэшэһэн, би үгыень бэшэһэн. Мүнөө хадаа Жаргалма Цыденовна Бимбаева, Оронго һайхан нютагайнгаа арад түмэн зонойнгоо түлөөлэгшэ. Эгээл бэрхэхэн манай Оронго һайхан нютагайнгаа арад зондо, бүхы манай республикын Буряад ФМ радио шагнагшадта, дэлхэй дүүрэн бүхы гүрэнөөр шагнажа байһан арад зондоо энэ манай Дулма бидэ хоёрой бэшэгдэһэн «Би буряад» гэжэ дууе Цыден-Ешэ эжытэеэ барина. Һайхан Буряадта дуратай, бусаһан жээгүүртэй далинууд, бурхантай Буряадта үнэтэй, бардамхан сэнтэйхэн үгэнүүд. Би буряад, дэлхэймни дулаарай, байбал бурьялма долгинууд. Найдалаа алдаагүй буряаднай, нангинаар заяаһан бурхадууд. Ажамхан Буряадта дуратай, алдарта зоригтой баатарнууд, алтанхан үлгытэй тоонтотой, арюухан сэбэрхэн дангинанууд. Би буряад, дэлхэймни дулаарай, байбал бурьялма долгинууд. Найдалаа алдаагүй буряаднай, нангинаар заяаһан бурхадууд. Үргэдэ алтан дэлхэй дээрэ буряад боложо түрэһэндөө. Хүнгэн хүлөө шоройдожо, буряад хүн болоһондоо би жаргалтай. Би буряад, дэлхэймни дулаарай, байбал бурьялма долгинууд. Найдалаа алдаагүй буряаднай, нангинаар заяаһан бурхадууд. Би буряад, дэлхэймни дулаарай, байбал бурьялма долгинууд. Найдалаа алдаагүй буряаднай, нангинаар заяаһан бурхадууд. Нангинаар заяаһан бурхадууд. Хатуу шэрүүниие хамаг бэеэрээ гаталһан эжымни, залуу наһанһаа зобохо тулихые үзэһэн эжымни, эсэгэһээ үлэһэн үринэрөө эльгэн бэедээ няажа, ульһатай дулаахан мэдэрэл заяаһан эжымни, үтэлхын далайе гаталжа, үринэртөө һанаагаа зобоһоор, зуунай дабаан өөдэ зүдхэнэт даа, эжымни. Үхибүүн наһанһаа үлдэхэ даарахые үзэһэн, үншэрхэ зобохые энэ наһандаа мэдэрһэн, залуу наһанһаа замайнгаа заяа алдаһан, үри бэеэрээ үргэн гансаараа тэнжээһэн, зоболон гээшые жаргал мэтэ тэнсүүлдэг эжымни хөөрхы энэ дэлхэйдэ гансахан гэжэ Доржо-Ханда Цынгуева, Аглаг Тэнюун Ага һайхан нютагаймнай, Урта нютагта манай Доржо-Ханда абгаймнай олон жэл соо байһан байна гээшэ. Тиимэһээ юундэ Агын тойрогойнгоо поэтесса, манай абгайн шүлэг уншааб гэхэдэ гү, мүнөө хадаа аглаг тэнюун Агын һайхан нютагаймнай эгээл омогорхохоор бэрхэхэн басаган, хүндэтэ манай Дулма Сунраповагай эжытэй телефоноор, утасаар холбогдоод байнабди. Баярма Базаргуруевна, сайн байна! Сайн байна. Баярма Базаргуруевна, таамнай мүнөө нютагтаа байна гээшэ гүт, хаана байнабта? Майн 1-эй найр үдэрөө яажа найрлажа байна гээшэбта, хөөрэжэ үгыт. Мүнөөдэр би нютагтаа байнаб, бидэ мүнөө иигээд учреждени руу, юу, дежурстводо гараад байнабди. Постдо үглөөнэй 8-һаа үдэшын 8 болотор дежурнэбди. Нютагтнай гэхэдэ хөөрэжэ үгыт. Нютагтамнай ажабайдал яһала бараг байжа байнал даа. Энэ ехэ хэжэг үбшэнһөө аршалжал, бэе бэеэ гамнажал, гэр бараандаа хуу һуужал, амитан мэндэ, элүүр энхэнүүд лэ ажаһууе гэжэл хуу хонходолсожо, бэшэлсэжэл, арад түмэн өөрөө байнал даа. Баярма Базаргуруевна, мүнөө Хангилдаа байна гүт, согто Хангилдаа? Хангилдаа байнаб, Хангилдаа. Баярма Базаргуруевна, мүнөөдэр дамжуулгадамнай энэ майн 1-эй үдэртэ Ивалгын буряадуудта нэгэ сагһаа 7 час үгэбэ. Тиимэһээ манда баярлахын ехээр баярлажа, тиигээд бүхы манай аха дүүнэртээ, ахай абгайнартаа дуулгажа, тандаал звонижа, Баярма Базаргуруевна, Дулма Сунрапова гэжэ басагамнай бага балшар наһанһаа ямархан басаган байһан юм бэ гэжэ манда хөөрэжэ үгыт даа. За, минии басаган 1985 оной ноябриин 15-да Ага һайхан нютагтаа алтан дэлхэйтэеэ танилсажа, эжы абаяа ехээр баярлуулһан юм даа. Больницада байхадань, роддомдо байхадань абань дасан ошожо, басагандаа нэрэ абаад ерэхэдээ, Дулма гэжэ нэрэ абаад ерэһэн, роддомдо байхадаа. Тиигээд роддомһоо гарахадаа Дулма Сунрапова гэжэ нэрэтэй гараһан даа. Ямар һонин. Тиигээд бага наһанһаа хойшо басаган ехэ, балшар бага наһанһаа иимэхэн өөрэхэн, шуран иимэ басаган үндыһэн лэ даа. Тиигээд 1987 ондо дүү хүбүүтэй болоходоо, дүү хүбүүнтэйгээ хоюулан наадажал үндыһэн даа, хоюулан дуу дуулаха, тон түрүүшын дуунь «Нансатан буурал эмээнь» гэжэ дуу дүү хүбүүнтэеэ дуулдаг һэн. Тиигээд энэ багаһаа хойшо байха абань ехэ наадаша, гэр бүлын, өөрөө лимбэ дээрэ аргагүй гоёор наададаг байһан, буряад аялгануудые наадаха, бүхы район, округой концертдэ ото хабаадажа ябаһан. Тиигээд басаганайнгаа баахан байхадань диван дээрээ һуугаад, басагаяа хажуудаа һуулгаад, лимбээрээ наадаха. Тиихэдэнь тэрэ аянгыень Дулма сээжэлдээд, абынгаа лимбээр наадахадань аянгалжа, абатаяа суг байдаг һэн. Тон энэ ехэ буряад аялга гээшые абань лэ басагандаа ехээр хүгжөөһэн гэхэдэл алдуу болохогүй. Тиигээд юун байхадаа, Рабдан Рабжуев гэжэ ехэ суутай поэт манай хүршэ байдаг байгаа. Тиигээд Дулмын бага байхадань аргагүй ехээр лэ хөөрхэшөөхэ, энээхэн басаган лэ холошо хадаа, энээхэн нюдэндөө галтайхан лэ басаган манай баруун хотондо мүндэлбэ гэжэ ехэ баярлаад лэ, «Дулмаадай» гэжэ шүлэг зобижо бэшэһэн. Сэсэрлигтэ басаган тэрэ үедэ ябадаг байгаа. Тиигээд тэрэ «Дулмаадай» гэжэ шүлэгынь дуун болоһон юм. Иигэжэ сэсэрлигтэ ябахадань энэ хүршэ ехэ поэтнай иигэжэ Дулмаяа хөөрхэшөөжэ, шүлэг бэшэжэ, иимэ дуун мүндэлһэн. Тиигээд лэ саашаа ябахадаа лэ басаган, юу, нэгэдэхи класста һургуулида ороод ябахадань Агымнай тойрогто ехэ Гэсэриада гэжэ наадан болоһон юм. Тэрээндэ хаа нэгэ олон түмэн зон сугларжа, Дулмамнай тон түрүүшынхиеэ энэ гала-концертдэ хабаадажа одоол, аргагүй ехэ зониие баярлуулһан. Дуу дуулахадаа суг хамта һурадаг нэгэ классай хүбүүн Динга Нарбоев Булад гэжэ хоюулханаа «Хаанахинай лаб» гэжэ дуу дуулажал одоол, аргагүй хүн зониие гайхуулһан, баярлуулһан, тэрэ ехэ концерт нааданда хабаадажа. Тиигээд Булад Динганорбоевнай Буряад драмын театрай зүжэгшэн болоод байна гү? Бэшэ. Тэрэмнай аха, юунэй, нагасанайнь хүбүүн болоно. А, тиимэ гү. Надежда Динганорбоева гээд ехэ суутай багша байһан, хүгжэмэй багша, Забайкальска дээрэ байдаг даа. За, тэрэнэй саашаа һургуулида ороходонь Ольга Сунраповна Тангатова гэжэ ехэ суутай композитор, энэ хүгжэмэй һургуулиин директор тэрэ үедэ ябаа. Тиихэдээ Дулма басагаяа дахуулжа, энэ хүгжэмэй тон ехэ энэ эди шэдиие зааһан лэ даа. Фортепиано дээрэ наадаха, дуу дуулаха. Тиигээд дүрбэдэхи класста һуража байхадань, Агымнай тойрогто телевизионный конкурс «Һонгёохон аялганууд» гэжэ болоһон юм. Болодог. Тэрэ конкурсдо Дулмаяа бэлдэжэ абаашаад лэ, «Минии одон» гэжэ дуу дуулажа, лауреат болоод, тэрэ конкурсые шүүгээд, аргагүй Москвашни алдаһан. Тэрэ үедэ Москвада ехэ Юрий Николаевай конкурс болодог һэн, детский конкурс дуушадай. Тиигээд тэрээндэ халта яагаа, ошон алдаад лэ болиһомди. Тиигээд саашаа ябахада, ехэ шуран иимэ бэрхэ, һургуулидаа номдоо ото бэрхэ ябаа. Ото отличница ябаа номдоо. Тиихэдээ, юу, дуунай хажуугаар тамирта ехэ дуратай. Гүйхэ, харайха, волейбол, баскетбол, хуу наадаха. Юрэдөө үглөөгүүр урокто ошоод лэ, гэртээ гүйжэ ерээд лэ, һөөргөөл һургуулидаа гүйдэг. Иимээр эдэ гэртээ байдаггүй, иимэ сүлөөгөө забдаггүй ябадаг байгаа. Тиимэл ха юм даа, Баярма Базаргуруевна. Танайнгаа л хүсөөр иимэ манай Дулма басагамнай бага балшар наһанһаа амаргүй шуран бэрхэ, һургуулидаашье бэрхэ, ажалдаашье бэрхэ, дуундашье бэрхэ. Танайнгаа л хүсөөр иимэл һайхан басагые үндылгөөд байна гээшэт. Тиимэһээ, Баярма Базаргуруевна, мүнөөдэр майн 1-нэй үдэртэ буряад арад түмэн зоноо энэ һайн үдэрөөр амаршалжа, Дулма басаганайнгаа дуугаа зорюулая гэжэ танда хэлэхэ байнаб. Одоо ехээр би баярланаб даа. Би энэ бүхы энэ арад түмэн зониие мүнөөдэр энэ майн 1-нэй һайндэрөөр лэ хани халуунаар амаршалаад лэ, бэеын энхэ элүүрые, зол жаргал, хүн бүхэн золтой, жаргалтай, буянтай, хэшэгтэй, дэмбэрэлтэй, алтан дэлхэйн жама ёһоор арюухан лэ жаргалтай, мэндэл ябаха болтогой гэжэл үреэнэб. Аажамхан арюухан манай аглаг тэнюун Ага һайхан нютагайнгаа түлөөлэгшэдтэ, энэ манай Буряад Республикада амьдаржа байһан арад түмэн зондоо һайхан энэ манай хүндэтэ Дулма Сунраповагай «Шамдаа зорюулнаб» гэжэ шэнэ дуунай верси мүнөөдэр анха түрүүшынхиеэ манай радио шагнагшад шагнаха, дуулаха байна гээшэ. Тиимэһээ, Баярма Базаргуруевна, алтан дэлхэйдэ буряад арад түмэн зондомнай танай нүхэртэй энэ һайхан Дулма Сунрапова басагые түрэжэ, мүндэлжэ гээд хүмүүжүүлжэ байһандатнай баярые хүргөөд, нютагтаа мэндые хүргэжэ, Зоригто хүрьгэнһөө амаргүй ехэ мэндые хүргөөд лэ, Баярма Базаргуруевна, танда баярые хүргэн, баяртай гэхэ байнаб. Дулма Сунраповагай бэшэгдэһэн «Шамдаа зорюулнаб» гэжэ шэнэ дуунай верси. Инагни намайгаа шагныш, эрьелдэн намтайгаа хатарыш, ирагуу дуунай аялга дуратай бариш. Хоюулаа байхадаа сугтаа, хонгорхон инагни шамхандаа, халуун дураяа мэдүүлхэдээ. Ши минии хуби заяамни. Долма Сунрапова шэнги бэрхэхэн басаганай хүгжэм бэшэжэ байхада, үгэнүүдые гоё бэшэжэ байхада, манай буряад хэлэн, буряад хүгжэм хэзээдэшье дууһахагүй, залирхагүй гэжэ би найданаб. Энэ дууе хадаа Долма Сунрапова олон жэлнүүдэй саана бэшэһэн, харин мүнөө энэ жэлдэ алагуй хүндэтэ манай Егоров хүгжэмынь шэнээр бэшэжэ, шэнэхэн энэ дуунай верси бултандамнай барюулба гээшэбди. Тиимэһээ майн 1-нэй һайн үдэртэ шэнэхэн лэ дуунууд, шэнэхэн версинүүд мүнөө радиодомнай шагнагдаха гэжэ би найданаб. Мүнөө хадаа баһал агалиг тэнюун Ага һайхан нютагайнгаа, манай Хүһөөшэ нютагта амидаржа түрэһэн хүндэтэ манай Ким Харганаев тухай хөөрэлдэхэмнай. Ким Харганаевнай хадаа буряад эстрадын дуушадай эгээл бүхэхэн хоолойнуудай нэгэн гэжэ би һанадагби. Ким Харганаев хододоол гоёор дуулдаг, гоёор дуунуудаа шэлэдэг, буряад хэлэндээ ехэл бэрхэхэн түхэриг гэжэ дамжуулга энэ манай бүхы интернедээр арад зомнай хаража байха. Тиимэһээ мүнөөдэр хүндэтэ манай Кимэймнай эжы Бүтид Рэгжидмаевнатай ярилдаагаа саашань үргэлжэлүүлхэмнай. Бүтид Рэгжидмаевна, сайн байна уу? Сайн байна. Зэ, Бүтид абгай, таамнай мүнөө хаана байна гээшэбта? Улаан-Үдэдэ хүбүүндээ гүт, али нютагтаа Хүһөөшэдөө гүт? Үгы, бидэ Улаан-Үдэ зуужа 16 ондо ерэһэмди. Хүбүүнэйнгээ юугээр, ерэгты юугээ хэжэ тэндэ байхабди хоюулаа. Ерэгты гэхэдэнь лэ хүбүүнэйнгээ хэлээр бидэ Улаан-Үдэ хото зуужа ерэһэмди. Гэр бараатай болоһон, Исток нютаг дээрэ байдагбди. Бүтид абгай, тээ, манай Ким хүбүүмнай, танай хүбүүн, дүү хүбүүмнай манда болохо, ямар бага балшар наһанһаа үндыһэн юм бэ гэжэ манда нэгэ заа хөөрэжэ үгыт. Зэ, юунһээ эхилхэм гээшэб? Түрэһэнһөө эхилэе. Түрэһэнһөө эхилхэмнай. За, 1988 ондо октябриин 26-да, 25-да Могойто тосхон дээрэ Ким гэжэ хүбүүн бии болоһон лэ даа манай гэр бүлэдэ. Хоёр һайхан абгайнда һүүлээр хүбүүн, абань, эсэгэнь хүбүү хүлеэжэ, олиггүй ехээр байһан. Тиигээд лэ намда хүбүүтэй болоторнь лэ түрэжэл байхаш гэжэл зандарһан юм ба. Хоёр басагадые түрөөд лэ Кимнай түрэшэбэ. Аха, тиигээд лэ Ким гэжэ хүбүүтэй, хүбүү нэрэ, хүбүүндээ, хоёр басагадтаа би нэрэ үгөөм бэшэ, хүбүүндээ нэрэ үгөөрэй гэжэ хэлэхэдэмни, намайе хүбүүтэймни гэртээ абаашаад ерэхэдээ, тэрэ үедэ тэрэ свидетельство о рождении гээд сразу администрациһаа абаад лэ, выписывайхаа ерэдэг байһан. Тиигээд лэ намда хүбүүндээ нэрэ үгөөгүш гү гэхэдэм, үгөө гээд лэ намда свидетельство барюулхадань, нээгээд харахадамни, Харганаев Ким Андреевич гэжэ байхадань, хаанаһаа энэ нэрэ олоо гээшэбши гэхэдэмни, минии нүхэр хүбүүмни иимэ нэрэтэй байһан гээд лэ би в честь друга нэрэ үгөөб гэжэ хэлээ. Таамнай тиигээд хүндэрхөө һанаагты, Бүтид Рэгжидмаевна? Хүндэрхөө һанаатай, хаана буряад хүбүүндээ нэрэ үгэхэгүй, ямар бэ даа, Ким гэжэ хаанаһаа олообши гэжэ. Аха. Тиимэл, Ким гэжэ нэрэтэй хүбүүн лэ гараһан. 3 кило 99 грамм, почти 4 кило. Томо зантагар хүбүүн гараад лэ, гарамсаараа шанга гэгшээр лэ орилһон лэ даа. Яаһан шанга габяатай гээшэб гэжэл һанаа һэмби тиихэдэ. Тиигээд лэ саашадаа иимэ шанга хоолойтой байжа гэжэ мэдэбэ даа. А дуунда гээд танай гэртэтнай хэнтнай дуулдаг байһан юм бэ? Мэдэхэгүй даа, би нэгэ хаяа гүнгэлдэг байгаа бэшэ гү. Һургуулиингаа тэрэ ансамбль «Бия» гээд байдаг даа. Иимэ ансамбльда хабаатай, певицаниинь боложо нэгэ үедэ ябадаг һэм даа, залуу байхадаа. Тиигээд лэ һургуулиингаа художественной самодеятельность юундэ участвуйдаг байһан би тиигээд. Абамнайшье баһал гүнгэнхэдөө, яһала гүнгэнхэдэгтэй байһан. Тиигээд лэ Хүн лэ һаа һураха, эхэнээ һажаажа, энэ хүбүүнтнай дуушан бэ гэхэдэнь лэ урда урдаа хараад лэ энеэлдэдэг юм даа, мэдэхэгүй. Маанадые һажаагаа юм даа гээд лэ. Тон тиимэ оройдоо аймшагтай гоёор дууладаг артист ехэ хүн гэжэ манай хотон соо үгы юм ааб даа. Өөрөөл дуулаха дуратай байгааһаа хойшо өөрөөл тэрэ дуулаха һэм би гээд лэ ябаһан хүбүүн. Бутидорог Жидмаевна, манда гээд би илангаяа нооноёо гээд нэгэ заа шоогуулхада, Агын буряадууд мэдэнэ гүт гэхэдэ, мэдэхэгүй гээд лэ хододоо юумэ мэдэхэгүй зон байха гэжэ ходо би нэгэдэгби. Тиигээд энэ арад түмэн зондомнай иимэ бэрхэхэн, иимэ үндэр сэбэрхэн бэетэй, баатар бэетэй манай Ким Харганаевые иигээд түрэжэ, мүндэлжэ, хүмүүжүүлжэ байһан танда, Бутида абгай, ехэ баярые хүргөөд, Могойтын аймагай буряадууд абжаа гэдэг ха юм даа. Бутида абжаа, танда иигээд гэр бүлэдэтнай баярые хүргэжэ, иимэ һайхан Ким Харганаев хүбүүе арад зондомнай хүмүүжүүлжэ, дуунда һургажа, иигээд бэрхэхэнээр абаад ябана ха юмта даа хүбүүгээ. Хоёр басагадые түрэжэ, нүхэртөө Ким гурбадахи хүбүүгээ түрэжэ, ямар ехээр баярлаһан байгаа гээшэбта октябриин 25-да 1988 ондо. Мүнөөдэр ехээр баярлаһан юм аабта даа. Тиимэһээ, Бутида абгай, энэ мүнөөдэр эгээ түрүүшынхиеэ, анха түрүүшынхиеэ Буряад ФМ-эй арад түмэн зомнай энэ манай ододоймнай эжы абанартай хөөрэлдэхэ ерэлдээемнай гээд ехэл анхаралтайгаар радиодо шэхээрээ няалдажарһан байха. Тиимэһээ энэ арад зоноо, Бутида абжаамни, майн 1-ээр амаршалжа, нэгэ хоёр үгэ дэмжыт даа. За. За, энэ радио шагнагшадые бултыень энэ Буряад гүрэнэймнай зониие би үнэнхэ зүрхэнһөө майн 1-ээр амаршалнаб. Бултандатнай амжалтые хүсэжэ, бэедэтнай энхэрэлые, гэр бүлэдэтнай амгалан тайбаниие хүсэнэб. Һайн даа, Бутида абжаа. Тиигээд арад түмэн зондоо баярлажа, арад түмэн зондоо нээрээшье ямар бэрхэ Ким Харганаев гэжэ хүбүүтэй гээшэбди гэжэ мэдүүлэн, «Аба эжымни хайратай» гэжэ дууе, Бутида абжаа, танда, бүхы арад түмэн зондоо барихыемнай зүбшөөгыт. Алтан энэ дэлхэйн дээрэ аза жаргал үреэжэ, энэрхы сагаан һургаалаар эжым намайгаа үдэшөө. Эжым намайгаа үдэшөө. Эжым намайгаа үдэшөө. Элдин эхэ дэлхэйн дээрэ эрын зориг мэдүүлжэ, арһан бүһын һургаалаар абам намайгаа үдэшөө. Эхэ дэлхэйн дээрэ эрын зориг мэдүүлжэ, энэрхы сагаан һанаатай аба эжымни хайратай. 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 Ким Харганаев ямар гоёор дуулдаг хүбүүн гээшэб даа, нээрээшье. Ким Харганаев манай Александр Серов шэнгеэр абяагаа, аялгаяа гаргадаг. Хэзээб даа нэгэн наһан соогоо Ким гэжэ дүү хүбүүнтэеэ би нэгэ дуэт дуу дуулажа, «Хоёр бүдүүн» гэжэ группые нэрлээд лэ дуулаха сагни ерэхэ байна бшуу гү гэжэ би найданаб. Тиимэһээ манай удаадахи хонхо гэхэдэ, манай арад түмэн зондомнай амаргүй мэдээжэ Сэлэнгын аймагай Сэсэг Аюшеева зүрхэ сэдьхэлые буряад зоноймнай буляаһан ехэл бэрхэхэн басаган байна гээшэ. Мүнөөдэр хадаа би Сэсэг тухай бага балшар наһанһаа хөөрэхэгүйнь хүндэтэ эжы Дарима Чагдуровнатай хөөрэлдэхөө байна гээшэб. Тиимэһээ радио шагнагшад, телефондоо дүтэхэн бологты. Анха түрүүшынхиеэ манай буряад эстрадын, манай оршон дуунай, буряад оршон дуунай шэнэ үеын дуунуудаймнай амаргүй һайхан дуушад хүбүүд басагадай эжынэртэй эгээл түрүүшынхиеэ хөөрэлдэжэ байнабди. Тиимэһээ Дарима Чагдуровна, мэндэ амар. Сайн байна уу, Зоригто, сайн байна. Аха. Дарима Чагдуровна, тобшохоноор манай Сэсэгнай хэды ондо, хэзээ, хаана түрэһэн юм бэ? Аба тухайнь хөөрэжэ үгыт манда, Дарима Чагдуровна. Аха, зэ. Сэсэгнай намарай эхиндэ, сентябриин 5-да, 1985 ондо Сэлэнгын аймагай Сэлэндүүмын роддомдо мүндэлһэн юм. Тиигээд лэ, аха. Минии нүхэр Сергей Дабаевич Аюшеев роддомһоо басагаа абахалаараа иишээ: «Оо, энэмнай сэсэгшэн хүүхэн байна шуу, энээндэ Сэсэг гэжэ үгэхэм. Минии хүүхэн Сэсэг болохо», — гээд. Аха. Тиигээд лэ сэсэгшэн хүүхэмнай Сэсэг болоод лэ, мүнөө болотор Сэсэг гэжэ ябана лэ даа. Сэсэг басагамнай 85 ондо түрэхэдөө ямар басаган байһан юм заахан даа? Ой, бантагархан, мүнгэрхэн, заахан тиимэ басаган түрэһэн. Ехэ заахан бэшэл даа, тиигээд харахада мүнсэгэрхэн заахан шэл даа. Зааханһаа ехэ одоол бүри шуран, түргэн, хүбэлгэн гэхэ юм даа, хүүхэн ехэл тэршэгээ бүри. Гэртээ суухагүй, газаагуур наадажал, наадажал бүхэли үдэр шэнэдэндөө. Гэртээ суухагүй, һара болотороо хабарынгаа аргатай һуултараа гадаа байха. Аха. Хоёр абгай настай байгаа. Аха. Би хоёр хүүхэдтэй. Ехэ аханарынь. Хоёр абгайгаа дагаад лэ хаяагүй, хүүшэнгүй, харайха, хубсаһа сумаараа хахалха даа, юумэн дээрэ асаха. Но, тиимэ түргэн. Хүбүүн шэнги мүндэлһэн. Хоёр абгайгаа зугсааха, хашарха, эдэ салахагүй, энэ хүниие дагаад лэ хүнтэй наадуулнагүй гэжэ надаа ерээд хэлэхэ. Би өөрынгөө хэлэн дээрэ хэлэжэ болоно гү? Болоно, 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 хамаагүй. За, тиигээд, аха. Үшөө тиимэ болоод лэ, аха, үшөө аймхай байдаг. Юунһээ айхаб гэхэдэ, аха, тэрэ гүйдэг харайдаг жижигхэн хошхой, тэрэ батаганаа хараад лэ, үдэрөө батагаа хараад. Батаганаа хараад батагаа, аха. Аха. Томо юумэнһээ айхаб, заахан юумэнһээ. Мүнөө шүлтэр тиимэ, мүнөө хараад лэ, тиишээ нэгэ собака увидит, аха, ой, ажина, ажина. Вот тэрэнь мүнөө болотор не осталось, тиимэ интересно. Аха. Үшөө юу гэхэдэ, ехэ гоёмсуу, зааханһаа. Бүри гоёхо дуратай даа. 85, 86 оноор би өөрынгөө нүхэртэй, ехэ хүбүүнтэйгээ нэгэ Амнапа гэжэ амарха ошоод лэ. Тэндээ гэртээ ерэхэлээр хүн хүүгэдтээ гэртээ бэлэг абадаг шүү дээ. Тиигээд минии нүхэр хэндэшье юм баа, хүүгэндэмни иимэ дүүрэн абаа гээд лэ. Хубсаһа хунар даа, гоё платье тэрэ нааданхайнуудаа абаад лэ. Тиихэдэшни иимэ хоморшог байгаа л даа, мүнөөшни иимэ дуран юм байхагүй. Тиигээд дуран платье, ну, сэнхир платье абаа һаань, сэнхир гутал, сэнхир бантик абаад ерээ даа гэртээ. Тэрэ хүүхэмнай заахан шуу байдаг, садикта ехэ сагаан хото нютагтаа саадта ябадаг байгаа. Тиигээд үглөөгүүр босоод лэ, юумэшье муухайнаар хэлэхэ болоод хэлэхэ. Хургаараа харуулаад, би энээнээ үмсэхэм мүнөөдэр. Үглөөдэр үмсүүлхэдэшни, үгы, энээнээ үмсэхэм, энээнээ үмсэхэм гээд лэ гоёор үмсөөд лэ, үни урда хото харайгаад лэ, танцевалжа ороод садикта ошохобди. Гоё садикһаа томо бантик зүүгээд лэ, тэрэ бантиктай адляхан платье, гуталаа хагалгаа үмдөөд лэ. Вот иимэ гоё үмсүү байгаа. Аха. Тиимэ гоё үмсүүнэй, ехэ, как сказать, вкус у неё был, аха, как, мүнөөшье харахадам, хуу энэ таараханаар, эпехэнээр хубсалаад, аха, хубсалаад ябадаг болотор, мүнөөшье болотор бии. Но абын хүүхэн, нээрээшье абын хүүхэн, папина дочь хүн болгон хэлэдэг һэн даа, аха, үүндэ мүнөө үгы, олон хүн жэл болоо. Тиигээд абын хүүхэн, абын хвостик һүүл болоод лэ, аха, тэрэ сагта бидэ энэ улаан москвичтай байхабди. Тиигээд лэ, тиишээ һуугаад ябахалаарнь лэ, аха, ходо дагаатай, бүри орхихын арга байхагүй. Үглөөгүүр ерээд унтаандань дуугайнаар босоол, таагаал ябахадашни үгы босоотой. Би таанадтай, би таанадтай гээд лэ. Һуугаад лэ машинада. За, үхибүүд һуудаг шүү дээ, һуугаад машинада ороод, иигээр, ну, унтаха дуратай байдаг шүү дээ. Манай хүүхэн яашье унтахагүй. Хоёр гол дээрээ босоод лэ, тэрэ хоёр сиденье хоорондо асаад, бүри хаанашье ошоо, хото город ерэхэдэшни бүри яашье һуухагүй ба, хайшаа бүри ядаабди. Һуугыш даа, унтыш даа гэхэдэ үгы. Тиигээд лэ машинада ябаад лэ дуу дуулахабди, шүлэг сээжэлдэхэбди. Бааханһаа тиигээд лэ абамнайшье үнгэ һайхан дуулдаг байгаа, би өөрөө дуунай багшаб. Тиигээд лэ дуу заахабди. Ябаха болоно, үзэг һурахабди, тиигээд лэ доожо һурахабди, тиигээд лэ ходо харгыдаа. Тэрэ сагта тиигээд лэ нэгэ хэдытэйхэн, табатайхан байлаа, нэгэ «Бүмбэгэ» гэжэ дуу ехээр сээжэлдээд лэ, аха. Тэрэ үедэ манай Сэлэнгын аймагта Гусиноозёрск түрүүшынхиеэ нэгэ конкурс мүнөө болохо, тэрэмнай «Наранай туяа» гэдэг нэрэтэй байдаг байна, тэрэ үеын юу байгаа, «Наранай туяа» ха даа, 6-тайхан сэсэг участие принимала гээд лэ заявка үгөөд лэ. Тэрэ Тамара Нимбуевна Егнинова гээд мүнөө ехэ сэсэгээ ехэ дэмжэжэ, мүнөөшье болотор ходо һанаагаа зобожо ябадаг гэдэг тэндэ. Хэлэнэ, Тамара Нимбуевна, дуулаха дуратай хүн дуулажа шадаха юм гү даа. Бидэн это, энэ үзэхэмнай үгы. Конечно, конечно, ерэгты, ямар дуу юуб гээд лэ, аха. Фонограммнай тиимэхэн даа, ну, простойхон фонограмма бэшэ лэ гээд лэ. Нэгэ даман доро томо мячик абаад лэ, тэрээн дээрээ бариад лэ, сценэ дээрэ гараад лэ. Минии һанахада, Дарима ахай, айлшад манай, бүхы буряад хүбүүд басагадаймнай эжынэрэй түлөө иигээд амаргүй һайн хойноосомнай ябашал байхадал, иимэл һайхан бэрхэ басагадууд, хүбүүд үндыһэн гэжэ би найданаб. Тиимэһээ, Дарима Чагдуровна, тандаал ехэл баярые хүргэжэ, энэ майн 1-эй найр үдэрөөр буряад арад түмэн зоноо амаршалаял гэжэ танигаа хэлэхэ байнаб, майн 1-эй һайн үдэрөөр арад түмэн зоноо амаршалыт гэжэ би таниие гуйха байнаб. Би тантайгаа нэгэ заа Сэлэнгын аймагаар ярижа, хэлэндэтнай орошооб. Зэ, болоо, болоо, зэ. Зэ, одоо хүндэтэ радио шагнагшад, бүхы Буряадаймнай арад зониие ехэ һайнаар майн 1-ээр һайнаар амаршалаад лэ, майн 1-мнай мандажал байһан болтогой, ходо иигээд лэ бултадаа иигээд лэ гэр бүлэдөө амтайхан, байра байдалдаа буянтайхан, байгаа дүрбэн ханатай, байһандаа хэшэгтэйхэн, баряа алтан буландаа жаргалтайхан, хэжэ ябаһан ажалаа һайханаар амжалтатайхан хэжэ, аза талаантай, бултадаа амгалан мэндэ ябахамнай болтогой. Болтогой, Дарима Чагдуровна. Хүндэтэ манай Сэсэг Аюшеева ахай эжынь мүнөөдэр агаарай долгиндо байба гээшэ. Дарима Чагдуровнада баяр баясхалан хүргэжэ, баяртай гэхэ байнаб. Саашань манай дамжуулгада энэ манай Хори һайхан, Загарай һайхан нютагай Юлия Будаева поэтесса, хүгжэмшэн залуу басаганай «Ая ганга» гэжэ эгээл Дарима Чагдуровнагай дуратай сэсэгэй дууниинь гээшэ. Тиимэһээ Сэсэг Аюшеева энэ дууе танда бэлэг болгон, майн 1-ээр буряад арад түмэн зондоо барина. Түрэһэн минии жаргалай наратай ялгартай даа. Минии түрэл тоонто Ивалгын һайхан нютагаймнай эгээл дүтын хүршэ Сэлэнгын аймагай хүндэтэ минии дүү басаган, интернадаймни дүү басаган Сэсэг Аюшеева мүнөө дуугаа дуулаба гээшэ. Дарима Чагдуровнатаяа ехэл һайнаар, гоёор хөөрэлдэбэбди. Мүнөө хадаа агаарай долгиндо манай Буряад ФМ-дэмнай энэ сэхэ дамжуулгада саашаа ярилдаагаа үргэлжэлжэ, һаял телефоноо носооһон арад түмэн зондоо мүнөөдэр майн 1-дэ анха түрүүшынхиеэ буряад арад түмэн зонойнгоо аялга һайхан дуунуудаа альган дээрээ үргэжэ байһан хүндэтэ манай залуу хүбүүд басагадаймнай, дуушад, поэт, композиторнуудай эгээл дуратай манай буряад арад зоноймнай, илангаяа буряад оршон дуунай, арадай дуунай алтан гургалдай хүбүүд басагадаараа мүнөөдэр ярилдажа, өөһэдтэйнь бэшэ, энэ дэлхэй дээрэ түрэжэ мүндэлжэ үгэһэн эжы абанартайнь хөөрэлдөөн, ярилдаан боложо байна гээшэ. Тиимэһээ манай агаарай долгиндо удаадахи айлшан хадаа буряад арадаймнай эгээл мэдээжэ, эгээл дуратай республикын арадай артист Бадма-Ханда Аюшеевагай эжы Дарима Дамдиновна, амар мэндэ! Мэндэ. Дарима абгай, сайн байна уу? Дарима Дамдиновна, мүнөөдэр энэ дамжуулгада хүндэтэ манай энэ залуу хүбүүд басагадууд, хүндэтэ манай Бадма-Ханда тухай ярилдаанууд боложо байна гээшэ. Тиимэһээ Бадма-Хандамнай хэзээ хаана түрэһэн, бага балшар наһанһаа дүү басагамни, Бадма-Хандамни ямар байһан юм бэ гэжэ манда хөөрэжэ үгыт, Дарима абгай. За, за, бүхы FM радиогайхидта, радио шагнагшадта бултандатнай мэндые хүргэжэ байнаб. За, тиигээд манай басаган 1979 оной хабар 5 һарада. 5 һарын ямар үдэртэ Бадма-Хандамнай түрэһэн бэ? 5 һарын 18-да Шэнэхээн нютагай Үедхөөн гэжэ газар орондо. Тэрэ үдэр үглөөнэй улаан наранаар түрэһэн юм. Үедхөөн нютагтаа манай Бадма-Хандамнай больницада түрэһэн гү, гэртээ түрэһэн гү? Үгы даа, гэртээ, һэеы гэр соо шуу. Һэеы гэр соо. Аха. Хохир дээрэ түрэһэн басаган гэжэ хэлээ юм даа. Тиимэ багахан нютаг аад лэ тэрэ тиимэ амбулатори, иимэ юунэй, түрэлгын газар юумэн гэжэ байхагүй, байдаггүй. Мүнөөшье болотор байдаггүй. Тиигээд тэрэ хүдөөгүүр тэрэ сүүмхэ үргэлөөд ябадаг эхэ баригша гэжэ байдаг. Тэрэ эхэ баригша минии нэгэ абга ахаймни басаган, минии абжаа, Бутид Жалма абжаамни намайе иимэ хүндэ хүеэ ерээд байгаа. Тиигээд лэ өөрынгөө орон дээрэ, өөрынгөө һэеы гэр соо түрэһэн юм даа. Ямархан түрэжэ гарааб манай Бадма-Хандамнай? Ямар гэхэб даа, бидэ шуу түрүүн гурбан хүбүүн ахатай байгаа, тиигээд басагатай болохо гээшэ гүбди гэжэл абань ехэл һанаата болодог байгаа. Тиигээд лэ энэ басаганшье гэдэһэн соо бидэ тэрэ үедэ, тэрэ сагта хүбүүн гараха гү, басаган гараха гү гэжэ болоо үзүүлдэгшьегүй байгаабди. Тиигээд лэ даа, хэншье һаа түрэнэ ааб даа гээд лэ хүлеэжэ байһамнай тэрэ үдэр басаган түрэшэбэ. Аха. Тиигээд лэ минии һанахада, абань лэ ехэ олзуурһаха юм. Тэрэ үедэ бидэ юун боложо байгаа, 5 һарын 18-шье, майн 18 гээшэб даа. Тэрэ үдэр тэрэ манай нютагай энэ элбэг хуряалтын һайндэр, энэ бүхы нютагаймнай тэрэ хуу эмнеэнэй найр гэжэ болохоо байгаа. Тиигээд тэрэ үдэртэ тэрэ бригадаараа, бултаараа, олоноороо сугларжа, тэрэ эмнеэгэй найрта ябадаг, ехэ эдидэг, уудаг, зугаалдаг, сэнгэдэг байгаабди. Мүнөөхи һур харбаанай найр гэһэн шэнги ехэ юм болодог байгаа. Мори урилдаагаан, бүхэ барилдаан гээд лэ, эрын гурба наадан хэхэ. Тиимэ һайндэрэй үглөөгүүр ерэтэл түрэһэн юм даа. Тиигээд абамнай тэрэ үдэр тэрэ эмнеэгэй найрта зорюулагдажа ехэ олон мал, адууһа гаргажа, мяха шүлэн дэлгэрхэ үдэр байгаа тэрэ үдэр. Тэрэ урид яагдаһан. Тиигээд бэлдэгдэжэ байһан. Тиигээд абань тэрэ шүлэнэй мяханда гэжэ гүйлгэжэ морьтой ошоһон аад лэ, ерэхэдэнь уже гар шоод байгаа. Тиигээд тэрэ гэрэй тодогоор уже үүдэн шүбхэтэй, хүүгэд гараа гэжэ тэндэ байхадань, хүбүүн гү, басаган гү гэжэ һурана. Тиихэдэнь басаган гэхэдэнь, аа, болоо даа гэжэ хэлээд, саашаа гүйжэ ябаа. Тии, абажа асарһан тэрэ мяхаяа үгшэхёод үүдээр. Аха. Юм гү, тодогоор гү. Тиигээд саашаа тэрэ найр руугаа ябашаһан байгаа. Тиигэжэл ехэл абадань ехэл олзуурхагдажа гараһан басаган юм даа. Эмнеэгэй найр нааданда хүндэтэ манай Бадма хандамнай түрэһэн һэеы гэр соо ямар һонин манда һониие дуулаба гээшэбта, Дарима Дамдиновна. Нээрээшье иигээд энэ һайхан найр нааданда түрэһэн абаниинь ехээр һанаагаа зобожо, гурбан хүбүүдые түрэһэн Дарима абгаймнай, тиигээд дүрбэдэхеэ Бадма ханда басагые түрэжэ, энэ хүндэтэ манай эгээл зүрхэ сэдьхэлдэмнай дүтэхэн дуратай Бадма хандын эжы Дарима абгайдаа, арад түмэн зондоо иимэ һайхан басагые хүмүүжүүлжэ түрэһэн байһандатнай, танай нүхэртэтнай баһал Бадма хандын абадал ехэ баярые хүргэхэ байнабди. Тиимэһээ Дарима абгай, мүнөөдэр баһал найр наадан боложо байна гээшэ. Манай Росси гүрэндэмнай бүхы буряад арад түмэн зоноо энэ һайн үдэрөөр амаршалжа, үреэл тогтоогыт гэжэ таниие гуйха байнаб. За. За, тиигээд бүхы энэ буряадайнгаа арад түмэн зониие, бүхы энэ хүндэтэ энэ радио шагнагшадта энэ 5 һарын 1-эй дэлхэйн хүдэлмэришэнэй баярай үдэрэй халуун мэндые дэбшүүлжэ байнаб. Бултаараа амар мэндэ, амгалан тайбан байгты гэжэ хүсэн үреэжэ байна. Оо, Дарима абгай, танайнгаа дуугаржа хэлэжэ байхада, амаршалжа байхада, ямар гээд сэдьхэлдэмни дулаан нэгэ аалихан намдуу болошо байна, болошоно гээшэб. Тиимэһээ, Дарима абгай, тандаал үшөөл дахин баяр баясхаланиие хүргэжэ, арад зондомнай арадай артист басагые түрэжэ, иигээд хүмүүжүүлһэндэтнай баярые хүргөөд, Бадма хандын буряад арадайнгаа уянгата һайхан дуунуудай аялгые арад зондоо бэлэглэжэ байһан танайл ехэ хүсэн, Бадма хандын хүгшэн эжыгээ ехэл баяр гэжэ би һананаб. Тиимэһээ, Дарима абгай, танда баярые хүргөөд, баяртай гэхэдээ, энэ манай Буряад Республикын арадай артист Бадма-Ханда Аюшеевагай «Тэнгэриин долоон үбгэдүүд» гэжэ Баясхалан Батоевай дуу арад зондоо бэлэглэе. Тэнгэриин долоон үбгэд һүниндөө нойрын сахида, дуранай аялга урдалжа, мүнхэдөө бидэнэй эрьедэ. Дуранай аялга урдалжа, мүнхэдөө бидэнэй эрьедэ. Тэрэнгиин ягаан сэсэгүүд үнэндөө ойромжо. хүндэлнэ. Аядай утадаа сэнгэлжэ, наһандаа үндэрөөр сэгнэнэ. Аядай утадаа сэнгэлжэ, наһандаа үндэрөөр сэгнэнэ. Аядай утадаа сэнгэлжэ, наһандаа үндэрөөр сэгнэнэ. Зай, мүнөө хадаа Буряад Республикын арадай артист Бадма-Ханда Аюшеева, Дулгар Доржиева, Цырен Шойжонимаевай бэшэгдэһэн хүгжэм дээрэ «Тэнгэриин долоон үбгэдүүд» гэжэ дуугаа дуулаба гээшэ. Тиигээд мүнөө агаарай долгиндо манай Буряад ФМ радиостанцида мүнөөдэр амидаржа, амаргүй ехээр баярлажа байһан буряад арад түмэн зоноймнай, манай бүхы Россиин гүрэнэй, бүхы дэлхэйн найр наадан боложо байна гээшэ. Тиимэһээ мүнөөдэр майн 1-дэ буряад арад зоноймнай ехэл бэрхэхэн, сэбэрхэн, талаан бэлигтэй хүбүүдэймнай эгээ түрүүшынхиеэ Буряад ФМ радиостанцидамнай эжы абанарнуудтай хөөрэлдөөн ярилдаан боложо байна гээшэ. Тиимэһээ республикадамнай амаргүй мэдээжэ, эгээл армян арад түмэн зоноймнай бэрхэхэн, баһал буряад шуһатай гэхээр алдуу бэшэ, Валико Гаспарян гэжэ хүбүүнэйнгээ эжытэй Римма Петросовнатай мүнөө хөөрэлдэхөө байнабди. Харин Римма Петросовна, би армян хэлэ мэдэхэгүй, Римма Петросовна буряад хэлэн дээрэ хөөрэлдэжэ баһал шадахагүй, хүндэшэг байха, тиимэһээ ород хэлэн дээрэ Римма Петросовнатаяа мүнөөдэр хөөрэлдэхэмнай. Римма Петросовна, здравствуйте. Здравствуй, дорогой. Римма Петросовна, я знаю, самая счастливая, самая драгоценная мама на земле, мама Валико Гаспаряна, самая талантливая, самая красивая девушка, самая красивая армяночка на земле. Римма Петросовна, я поздравляю вас в первую очередь с праздником 1 мая. Желаю вам здоровья, вашей семье, вашему супругу, папе Валико, всей семье здоровья. И сегодня мы вот впервые в истории нашего Бурят ФМ разговариваем не с артистами в прямом эфире, а с родителями, с мамами и папами. И сегодня исторический день, 1 мая 2020 года. Поэтому, Римма Петросовна, расскажите, где родился Валико, как рос, каким мальчиком был. Вот у нас буквально очень мало времени, даётся примерно 3 минуты на человека. Расскажите, пожалуйста. Во-первых, хочу поздравить всех с праздником, чтобы у всех было крепкое здоровье и в Бурятии, и во всем мире, чтобы больше никто никогда такими болезнями не болели. Спасибо большое. Валико родился здесь, в Бурятии, 28 мая. Вот в этом месяце ему исполнится 35 лет. Как раз 35 лет назад, перед дипломом, я его родила за месяц. В каком году Валико родился? В 85-м. 85-й год, ага. В 85-м году, да, 28 мая. Вот в этом месяце ему исполнится 35. Какой мальчик родился? Сколько килограмм? Какой вес? Какой рост? 3600, рост 53. Был любимчиком, желанным, счастливым любимчиком, который, я желаю, чтобы все мамы такие были, радовались своими детьми, любили их так же. Я не сомневаюсь, что они все так и любят своих детей. И чтобы любовь была взаимна, как вот вы все, звёзды Бурятии, любите своих родителей. Пусть все так любят своих родителей. Римма Петровна, спасибо, какие красивые, тёплые слова звучат сегодня. А у Валико сёстры, братья, кто есть? Расскажите, пожалуйста. У Валико есть сестра, Эрминек. Старшая сестра, да? Нет, она 1,5 года младше его. А, младше. Когда она родилась, младше она. Просто она рано замуж вышла. Поэтому внучка старше, внучке 13 лет. А как зовут папу Валико, вашего супруга? Тигран Валикоевич Гаспарян. Он закончил в Москве. Он инженер-механик, а я инженер-технолог, я здесь закончила. Сестра Валико на 1,5 года младше его. Когда она родилась, он уже это ходил, разговаривал. Ему было 1,5 годика, и он говорит: «Папа, — говорит, — я уже большой, я буду сейчас пешком ходить, ты меня на руки не бери. Сейчас сестрёнку бери на руки». 1,5 годика было, и вот он такие, ну, удивлял своими разговорами. Я знаю, Римма Петросовна, насколько Валико любит своих родителей, свою семью. Сейчас он стал папой двоих замечательных детей, поэтому, пользуясь случаем, троих уже, да? Римма Петросовна, я хочу поздравить вас, Тиграна Валиковича и всю вашу большую дружную семью с праздником 1 мая. Пользуясь случаем, хочу я вас поздравить и поблагодарить вас за воспитание, за рождение вот этого замечательного нашего бурятско-армянского сына Валико Гаспарян, сказать вам спасибо за воспитание. Я помню вот с самой молодости, тогда, когда я ещё работал на бурятском телевидении, я был приглашён директором фестиваля «Белый месяц». Вот вы первый раз приехали, и вот я говорю в сегодняшнем эфире, что все мамы только благодаря своим родителям, мамам и папам, таким героиням, как Римма Петросовна, вот и состоялись артистами, такими звёздами наши артисты, как и Валико Гаспарян. Поэтому только благодаря вам, Римма Петросовна и Тигран Валикович, вот Валико Гаспарян такая звезда. Согласитесь? Естественно, без папы никак. Папа работал, а мы влаживали. Понятно. Папа работал, папа продюсер, а мама работала, да? Да. Зоригжан, это, с малых лет знаком с Валико. И первые шаги всё на своих глазах. И мы очень благодарны всем, кто заметил Валико, кто подал руку, кто поднял. Всем вам, Зоригжан. И всем другим режиссёрам, продюсерам, всем. Конечно. Очень благодарны. Я желаю всем звёзд, чтобы всегда звёзды сопутствовали вам, чтобы у всех всегда исполнить все ихние желания. И пусть живут долго и счастливо все-все. Спасибо, Римма Петросовна. Мы принимаем все ваши поздравления и пожелания. И сегодня великолепный день. Арад түмэн зомнай эгээл түрүүшынхиеэ манай хүндэтэ Валико Гаспарянай эжы, хүндэтэ Валико Гаспарянай аба тухай мүнөө дуулаба гээшэбди. Тигран Валикович, Москва ехэ манай хотодомнай инженерэй һургуули дүүргэһэн, Римма Петросовна Улаан-Үдэдэ манай технологиин университет, институт гэхэдэ байһан юм ааб даа, дүүргэһэн. 1985 ондо, майн 28-да Валикомнай түрэһэн байна гээшэ. Тиимэһээ аргатай зон баһал бүхы энэ мессенджер юумээр майн 28-да Валико хүбүүгээ хубилтадаа амаршалаябди. Энэ майн 18-да хүндэтэ манай Бадма ахандые амаршалхабди. Май соо түрэһэн хүн зон ямар олон юм бэ. Тиимэһээ Римма Петросовна, Тигран Валиковичта ехэл баярые хүргэжэ, манай Валико хүбүүнэймнай, минии дүү хүбүүнэй ёохор наада арад түмэн зондоо майн 1-эй найр нааданда бэлэглэе. Алаг мориной хурдандал. Валико Гаспарян Буряад ФМ дээрэ ёохор наада һайхан дуугаа бэлэглэбэ гээшэ. Тиимэһээ үшөөл дахин Валико дүү хүбүүндээ баяр баясхалан хүргэжэ, үгы саашаа амжуулгаяа үргэлжэлье. Дүтэлүүр һайхан нютагта, Захаамин һайхан орондо олон жэлнүүдэй саана буряад эстрадын одон, яларма толормо ехэл һайхан абяа хоолойтой хүндэтэ манай Ирина Шагдурова түрэһэн түүхэтэй. Мүнөөдэр хадаа Захаамин һайхан нютагай Дүтэлүүр нютагта, мүнөө Захааминдаа юм гү, Улаан-Үдэдэ юм гү амидаржа байһан Александр Будаевич, Лилия Цыбиковна хоёртой ярилдаа хөөрэлдөөгөө саашань үргэлжэлүүлхэмни. Мүнөө хадаа илангаяа Александр Будаевич телефондо утаһан дээрэ байха. Абань хадаа ород хэлэнэй багша, Иринымнай аба Александр Будаевич. Хүндэтэ Лилия Цыбиковна бухгалтер, тоогойл ехэл амаргүй ехэ хатан ноён байха. Тиимэһээ Александр Будаевичтаяа энэ сэхэ дамжуулгада гарая. Александр Будаевич, сайн байна. Сайн байна. Аха. Александр Будаевич, мүнөөдэр энэ манай Буряад ФМ-эй сэхэ дамжуулгада ехэл һонин ушар боложо байна гээшэ. Буряад эстрадын дуушадайнгаа дуунуудые үдэр бүри дууладагбди, шагнадагбди. Ехэл сэнтэй, үнэтэй манай дуушад гэхэдэ алдуу бэшэ, на вес золота, штучный товар гэдэгбди манай буряад эстрадын дуушадые. Тиигээд энэ хүбүүдые алтан дэлхэй дээрэ хэн мүндэлжэ, хэн түрэжэ, хүн болгожо, багаһаа хойшо хүмүүжүүлһэн юм бэ гэхэдэ, хүндэтэ манай эжы абанар болоно ха юмта даа. Тиимэһээ, Александр Будаевич, энээхэн тухай манда нэгэ тобшохоноор хөөрэжэ, Иринамнай хэзээ, хэды ондо, хаана түрэһэн юм бэ, энэ түүхэһээнь нэгэ заа хөөрэжэ үгыт гэжэ таниие гуйха байнам. На, Иринамнай Дүтэлүүртэ түрөөһэн, 84 оной мартын 26-да. Тиигээд Дүтэлүүрынгээ һургуулида 90 ондо орожо, 2001 ондо дүүргээ. Тиигээд дүүргэһээр лэ соёлой институдта, Буряадайнгаа соёлой институдта өөрөө шэлэжэ ороод лэ, эндэ һураха ёһотойб гээд лэ һураал даа. Һуража дүүргээ. Тиигээд дуушан болохоб гэжэ. Тиигээд дуушан зааханһаал дуратай юм һэн. Тиигээд лэ. Даа, бидэ ондоо тээшэнь болгоошогүйбди. Тиигээд лэ һуража гараа. Тиигээд зааханһаа һургуулида һуража байхадаа «Жэмхэ сэсэг» ансамбльда ябаа, хатараа, дуулаа. Би өөрөө «Байгалай долгин» гэжэ ансамбльда институдта һуража байхадаа 75 он болотор ябагша һэм. Эндэһээ тиигээд ерээд, эндэ һургуулида баһа «Жэмхэ сэсэгээ» эхи табиһан би. Мүнөө дээжэ ансамбль. Вот, тэндэ ябалсажа, энэ басагамни лэ хатарта, дуунда ехэ дуратай болоол даа. Но заахан байхадаа, садигһаа эхилээд лэ, модо руу эндэ тэндэ жэмэс юумэ түүжэ ябахадаа, дахуулаад ябахадашни ходо дуулажа ябаха. Тиигээд дуулахадань ойлгоо һэм даа, энэ юумэтэйхэн байна даа гэжэ тиигээд. Но арадай дуунуудые заахан дуулуулхаб тиигээд. Батабаяр Туевай, минии нүхэрэй, сугтаа һураһан нүхэрэйм, тэрэ «Чибу-чибу Чебурашка» гээшэ мүнөө һанахадамни ходол дуулажа ябаһан байха. Тиигээд лэ. Но һургуулияа дүүргээд лэ дуушан болоол даа тиигээд. Ехэл һайн болохоор лэ дуушан болоо гэжэл һанагшаб. Аха. Ехэл гоё даа, Александр Будаевич. Би тиигээд Иринэтэй хөөрэлдэхэдэмни, минии абамни баһал буряад шүлэг, зүжэг, пьесэ юумэнүүдые бэшэдэг гэжэ хөөрэһэн. Энээн тухай, Александр Будаевич, хөөрэжэ үгыт даа, таамнай юу бэшэдэгбта, хэн тэрэнииетнай дууладаг, наададаг юм? Үгы, тиимэ ехээр тиимэ бэшэнэгүйб. Би өөрынгөө юунэй, наһанайнгаа амаралтада гараһаар лэ нэгэ заахан туршаа болоноб. Тиигээд тэрэ нүхэд юумэн, нүхэсэһэн нүхэд юумэн тухайгаа һанан һанан лэ. Нэгэ газетэдэ нэгэ хоёр юумэн гараа һэн даа, тиигээд ондоо. Миин өөртөөл бэшэжэ байнаб. Тиигээд хари саашаа юун болохо юм даа. За, Александр Будаевич, жаргатай лэ һаа, нэгэ бэшэһэн юумэнүүдээ Улаан-Үдэ руу Иринатаяа эльгээгээрэйгты, нэгэ һонин юумэн байха магадгүй. Баһал гээд радио эфиртэ мүнөөдэр би ганса энэ үдэр бэшэ гээд лэ, саашаа үдэрнүүдтэл баһал нэгэ жаа, нэгэ жаа, нэгэ часааршье ерээд лэ дамжуулгануудые үнгэргэжэ байхаб. Тиимэһээ, Александр Будаевич, танда, танай хани һайхан нүхэртэтнай баяр баясхалан хүргэжэ, арад буряад зондомнай энэ манай Ирина басагые мүндэлжэ, түрэжэ, хүмүүжүүлжэ байһандатнай, Александр Будаевич, тандал нэн түрүүн иигээд соёл гэгээрэлые, энэ дууе басага руугаа шэнгээһэн та абадан баярые хүргөөд лэ, Иринамнай ямар гоёхон хоолойтой басаган гээшэб даа гэжэ би хэлэхээ байнаб. Мүнөө хадаа манай Улаан-Үдын администрациин соёлой таһагай ажалшан болоод байна гээшэ ааб даа. Тиимэһээ Иринамнай ехэл бэрхэхэн басагадай нэгэниинь болоно гээшэ Захаамин аймагай. Александр Будаевич, та баярые хүргэжэ, мүнөөдэр манай хүндэтэ Ирина басаганаймнай эжыдэнь зорюулжал, баһал хүндэтэ манай Иринын гоё һайхан «Этигэл» гэжэ дуун, Нараюугай бэшэгдэһэн хүгжэм, арад зондоо майн 1-ээр баяр баясхалан хүргэн барихамнай. Бидэ хоёрой тэнгэри дуһална, шинии шарайеш би үзөөд лэ гэнтэ ухаарна. Минии дурамни нёлбоһоо аршашта, намайе ши хэзээдэшье зүрхэндээ багтаагаарай. Би шамда дуратайб, хоёр хүнэй дуран бадарна. Олон замаар хоюулаа доринэб, хоёр сэдьхэл ушараад жаргаха этигээрээ. Дурамни, ши намда ганса. Инагни шагныш, юундэ орхёобши, шамгүйгөөр энэ дэлхэйдэ гансаараа би. Заха-Уула Захааминай эгээл бэрхэхэн басагадай нэгэн. Алтан хоолойтой гэхэдэ алдуу бэшэ, хүндэтэ манай одоол жэргэмэл һайхан, ехэл гоёор дуулдаг хүндэтэ манай Ирина Шагдуровагай «Этигэл» гэжэ дуун мүнөө зэдэлбэ гээшэ. Александр Будаевичтай ехэл һонёор хөөрэлдэжэ байхадамнай, сагнайшье тиимэ үлүү бэшэ, тиимэ үшөөл урда сагуудта хонходожо, хүн зонтойгоо, арад зонойнгоо түлөөлэгшэдэй гээд, буряад эстрадын дуушан хүбүүд басагадай эжынэртэй хөөрэлдэхэбди. Үсэгэлдэр Чингис Раднаевтай, Мэдэгмаатай, хүндэтэ манай Елена Барахидоватай гээд дуушадтай хөөрэлдэһэн байгаабди. Мүнөө гээд эжынэрынь үглөө нүгөөдэр гээд баһал дамжуулгаяа саашань үргэлжэлүүлээд байхадамнай, ярилсаа хөөрэлдөөмнай олон байха, буряад эстрадын дуушад, хүбүүд басагадууд, залуушье хүбүүд басагадууд байха, тиимэһээ бултантайнь хөөрэлдэхэ аргатай байхабди. Энэ манай дамжуулгамнай саашаа дамжаха гэжэ һананаб. Тиимэһээ мүнөөдэр хадаа Ивалгын үдэрэй һайн үдэр болоно гээшэ ааб даа. Майн 1-дэ эгээ түрүүшынхиеэ манай Ивалгын буряадууд Буряад ФМ-дэ 1 часаар ярилдаха аргатай. Мүнөөл хадаа майн 1-һээ энэ Буряад ФМ-най манай Ивалга һайхан нютагтамнай 7, 8, 10 саг үгэһэн байна гээшэ. Тиимэһээ мүнөөдэр хүндэтэ Дээдэ Ивалгада амьдаржа байһан минии алтан эгээл зүрхэ сэдьхэлдэмни дүтэхэн эхэнэр хүн хадаа, эгээл дуратай минии эжы Галина Жамсарановнатай ярилдаагаа саашань үргэлжэлүүлхэ һананам. Эжы. Аха. Мэндэ, эжымни. Мэндэ, мэндэ. Эгээл эльгэ зүрхэндэмни дүтэхэн минии эжы. Алтан дэлхэй дээрэ намайе мүндэлһэн, түрэһэн Галина Жамсарановна эжымни, эгээл хайратай. Нам тухайгаа нэгэ жаахан энэ Буряад ФМ радиостанциин шагнагшад, энэ Зоригто Дагчиев өөрөөшье ямар түрэһэн, хэзээ түрэһэн юм бэ гэжэ энэ шагнагшадтаа, эжымни, хөөрэжэ үгыт. Зоригтомни 1977 оной долоодохи һарын 7-до түрэһэн. Дээдэ Ивалгада, Дээдэ Ивалга нютагта. Жаахан байхадаа хубсалха дурагүй, үсэгэжэ шалдагаар ябагша һэм. Хубсаһан сүүхэдэ хуу тайлажа хабхидаг байгаа. Аха. Мүнөө харахадамни тиимэ дурагүй гээшэ. Аха. Тиигээд ябаһаар байтараа, 6-тай, 7-той болобо, тиигээд. Үгы, 6, 7-той болотороо ямар хүн байгаа һэм биб, маам, хөөрэжэ үгыт. 6, 7 болотороо тиигээд нэгэл хөөрхэн энеэдэтэй хүбүүн байгша һэм. Түрөөд, хоёр һара болоод байгаа ш, үгы, тиигээд байхадань юу яагааб даа. Үлгы баабайтаяа би байдаг байгааб, өөрынгөө папатаяа, тиигээд үлгыгүй байгааб би. Тиигээд тэрэ һараш болоогүй байгаа даа. Хоёр түшэлгэтэй стул дээрэ заахан дэбисхэрхээд, хүбүүгээ мантуулаад, зун халуун харанхы гэртээ хуу сонхоо хаагаад. Сонхоо хаагаад, харанхы гэртээ хүбүүгээ хэбтүү унтуулаад, газаашаа шарай соо эдеэлдэг байгааб хуу. Тиигээд хүбүүгээ унтуулаад, хуу шарай соогоо шуялдажа байна, олон гээд. Тиигээд баабаймни ажалһаань ерээд, үдэрэй халуунда амаржа байгаа гэртэ ороод, хүбүүнэйнгээ хажууда орон дээрэ хэбтэжэ. Даажаһан байгаа юм шуу, тиихэдэнь хүбүүмни тэршэлээд, тэрэ стул дээрэһээ унашоо. Унтуугаа гараад. Пол дээрэ унашоо, тиихэдэнь папамни, баабаймни сонхо томдоо: «Ябыт наашаа, энэ хүбүүгээ абыт», — гэжэ хашхаржа байна. Тиигээд гүйжэ ороходом, «Юундэ абанагүйбши?» — гэхэдэмни, «Үгы, гарынь хуу тоһон, юун, тоһон, солярка, бензин гээд, энэ хабхараараа хайшан гээд абаха юм бэ?» — гэжэ хашхаржа байгша һэн. Арбагар томо гараараа гэжэ, ха? Да, арбагар томо гараараа тиигээд. Аха, манай хүгшэн абамнай хадаа ехэл ажалай герой, амаргүй ехэ механизатор, Буряад АССР-аймнай долоон гээд үеын депутат ябаһан түүхэтэй. Тиигээд, эжы, би бага балшар наһандаа ямар хүн байһан биб, хашхаржал, дуулажал, нэгэ тиимэ нэгэл, баһал нэгэ абяагүйхэн. Абяагүй, һэрюужэ эдеэлдэг байгаа, ошоод лэ шагнахаш. Энэмни ямар даан унтажал байдаг юм бэ гээд. Тэрэ уже нюдөө минии хүрэжэ, таалажа байжа һэрюулээд лэ. Баабайгаа тиигээд һөөргөөл унташахал даа. Тиимэ тоолохогүй бэшэ нэгэ номгон хүбүүн юм һэн даа. Аха, дуулаа гүт, радио шагнагшад, Зоригто Тогочиев бага болошоо наһанһаа тоолохогүй бэшэ, амаргүй ехэ зүлгэ. Эгээл бэрхэхэн хүмүүн байһан ха юм байха даа би. Тиимэһээ эжыдээ баяраа хүргэжэ, энэ майн 1-дэ бүхы арад зоноо найраар, эжы, амаршалыт гэжэ таниие гуйха байнам. Аха. Бүхы Буряад ФМ шагнагшадта һайндэрэй амар мэндые хүсэнэм. Бултадаа эбэшэ зоболонгүй, һайн һайхан гээд лэ, буянтай, бурхантай, саашаа иигэжэ энэ аймшагтай эбэшэн ерээд байна, энээнһээ холодожо тиигээд. Бурхантай, буянтай лэ, элүүр энхэ, амар мэндэ гээд лэ һуухамнай болтогой гэжэ хэлэхэ байнам. Болтогой. Аха. Мүнөө агаарай долгиндо минии хүндэтэ эжы Галина Жамсарановна Дээдэ Ивалгаһаа амар мэндые хүргэбэ. Мүнөөдэр хадаа Ивалгын үдэр хадань эжытэеэ мүнөө хөөрэлдөөб, эжы, һайн даа. Баяр баясхаланиие арад зондоо хүргэжэ байһандатнай. Тиигээд энэ дамжуулгамнай дүүрэжэ байна, захадаа хүрэжэ байна. Тиимэһээ арад зондоо баһал минии эжы Галина Жамсарановнаһаа, манай гэр бүлэһөө, баһал минии 11 хүбүүдэй нэгэн эжы Нона Тогочиева, манай хүбүүн Аюшаһаа бүхы арад зоноо энэ майн 1-эй үдэрөөр амаршалаад, энэ дамжуулгаяа дүүргэхөө байнабди. Тиимэһээ арад түмэн зонойгоо үшөөл дахин амаршалжа, олон жэлнүүд соо бэе бэетэеэ хани барисаатай, бэе бэеэ дэмжэжэ, үргэжэ, мууень тараад, һайниинь үргөөд лэ энэ наһан соогоо ябая гэжэ үреэгээд, энэ манай бүхы буряад арад түмэн зондоо манай Нона бидэ хоёрой дууладаг, мэдээжэл гээд республикадамнай дуун «Эжын захяа». Хүхэ номин дайдада хүхюутэйхэн ябаарай. Хүнгэн солбон наһанда ханилгантаяа жаргаарай. Замиршаагүй залуу наһанда замай харды зүбөөр олыш даа. Дундаршаагүй дүүрэн жаргалтай, дурын талаар дуутай ябаарай. даа. Замай хардын зүгөөр олыш даа.